Salve a tutti ragazzi, bentornati su Nazca Production dopo un fottio di tempo che non facciamo un video Perché non c'è in realtà, perché abbiamo provato ad andare su Twitch e niente ci hanno già sgamato E se volete potete anche seguirci su Twitch Ah si, no, siamo su Far Cry New Dawn E' questo Far Cry che io non sopporto perché ci sono i livelli su Far Cry, avete sentito bene Rica puttana, no, Andrea mi è arrivato un attimo il razone Ah comunque regà per dirvi io in questo gioco sono super mega ultra potente Sì però, mi è un attimo rianimato perché non so che è successo Ah ho perso vita, mi sono buttato tal cosa Ma perché poi ti sei fatto sgammare come me? Mi hanno sgamato, non so come è successo, mi hanno sgamato Coppia! L'ho detto a scoppiare L'ho detto a scoppiare Ma perché ti sei fatto sgammare? Allora, probabilmente stiamo facendo un avamposto Che è a livello massimo Quindi a tre stelle Il problema è che questo gioco mi si è buggato Se io provo ad acquistare le munizioni del mitra E della pistola Il gioco non va, si fotte E non mi dà le munizioni Quindi io sto lì con 40 colpi e 0 di ricarica Bello, bello, mi piace E poi c'è sto io che ho 40.000 di rame E se io do un po' le munizioni Non gliele fa male Eh se magari me le passi mi avresti in favore Perché se non ce n'ho 0 Però aspetta Ok Allora Io c'ho il cecchino d'oro comunque Se vuoi saperlo C'ho l'anco d'oro che fa 1.2 di tonno Quindi lascia stare Ah io mi farei tranquillamente quello là sopra Il problema è che sto gioco C'ha una cadenza strana il cecchino È proprio strano Io compro tutti i veicoli E ora io faccio tutte le armi Ora piano piano Vabbè adesso concentriamo se Sull'home posto però dai Sì sì aspetta Andrè vedi se riesci a fare Quello a destra Perché diventi invisibile io aspetta Diventi invisibile Cosa? Sì raga andando avanti nella storia Lui ancora non c'è arrivato Poi vabbè stanno i bonus Ma almeno Aspetta Che c'è starca T'ha visto T'ha visto T'ha visto T'ha visto T'ha visto Non ti fa sgamata il cane Il cane è me Ma giuro con i sopporti i cani In questo gioco Non danno allarme No allarme non danno Perché non ci hanno visto Niente Adesso sì Non lo danno Non lo danno Non lo danno Non lo danno Oddio il cane Il cane mi sta a seguirsi Buono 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 Non si sminchi la mirata sola Non si sminchi la mirata sola Vabbè scialla scialla In alto un 2 si può fare No che scialla un cazzo L'ultima allarme era arrivata Porca troia Cazza te Bravo Arriva Occhio Questo c'è il lanza Lanza razze Oh porca puta No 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 Aia Eh bro Eh sì Andresto a terra No Eh mi sono dovuto un attimo Fermare Ma porca troia Eh son morto Son morto Questo video penso si chiamerà Tentando di fare un posto a livello 3 Boh Dai dai Ma come notano con più difficoltà Però niente Vabbè non sei invisibile Invisibile Oh ma rotto le palle Oh io sto per morire però Buono buono Faffanculo Buono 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 No spera mi devo curare Sono one shot Ho crivellato a questo Ma c'è un altro boss Giusto Ma che so Ho tre Sta arrivando una bella macchinetta Che è qua Che è Ok Porca puttana Questo se ne andava sopra Ma che sei scemo Ma non ti so No mano Sono morto Sicuro Sono morto Ammazzare il boss Dio di puttana Che è qua Niente È arrivato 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 Oddio mio Ho perso 5 anni De vita Oh ma saccheggia lì però Non ti dà la roba Aspetta Ma mi vado a fare io Quello col mortaglio L'elicottero come lo faccio io Non ho niente Se ne andava C'è più Quello col mortaglio Gnotta Che cosa Ma ce sto io col mortaglio Ciazzosi Ma ce sto io Se arriva qualcuno Che la macchina Come lo faccio subito Aspetta Gli mettono la trappolazione E' qua E' qua E' finito Fail Fail Niente Ecco Ma questo Ma lei è un coglione Vabbè Dunque Oh ma questi Stanno a paracassuta Guarda quanto sono brutti Ma fai un togolo Ma io comunque Con l'arco E' un gioco tuo Ti piace il viola Ho capito Troppo viola così Fatto Ah Io sono poco Ci ho detto I so get the fuck up We have a seed to burn Non mi sei sbagato Niente Non mi sei sbagato Oh aspetta un attimo Che C'è quanto c'ho C'ho nove colpi Demitra Andre ma te stai rendendo conto C'ho nove colpi Demitra Mi sei sbagato il gioco Io posso farmi E' Eh mo che ci penso Io mi sa che A sto punto Andre andiamo a fare Una spedizione Mi compro un altro Demitra Così quell'altro E' meno buggato Una pelle Una pelle Di una Mutanta Prima famosa spedizione Andre non posso andare in giro con nove colpi Demitra che mi sei buggato questo Eh questa qua mi voglio fare Questa qua c'ha la baionetta bella E' pure io La carabina che ha la baionetta Che ho con la viola Sì la rc Morra cinese si chiama Bella Andiamo a fare la spedizione Posso? Ah vabbè Te le trasportamo Sì sì C'è la recensione L'occhio bionico No L'occhio bionico ce l'ho Ma che passava Ma perché no Ma è un cane Che cazzo fate Stupidi Non si ammazzano i cani No Eh Andre È successo una cosa Capito Voi li sono messi a sparare il cane Per defender il cane Ho uccisi Eh son morto Devo rientrare Devo risponare Aspetta Non ho fatto tutto Blood Dragon Comunque non cosa fa Sto faccio la cazzo di spedizione Tocca a farlo Alla del deserto Alla del 3 Vediamo vediamo se qua Si è sbuggato No munizione pistola Almeno quella della pistola Ma ridate Non muove Aspetta no Eh ma non sono morto Ma perché sei stupido Ma lo so Mi era affezionato all'elica Volevo tagliere il bacetto Ma mi ha ammazzato E' un po' stupido Non ci stanno qua Le munizioni No eh Così ti ammazzi Basta che ammazzi quelli Kit medico Il problema è che dopo Tocca a combattere Non tanto adesso Perché sta cosa Non ti posso dare E' perché Stanno in spedizione Qua è più complicato No in teoria Aspetta eh Andiamo qua La montagnetta Sì ma io non posso Fa sta cosa E' arrivato lui Fresco Che è certo più certo Oh Eh non si arrampica Aspetta Andrea Bruttaccio Bono Non ti metta a cuore Dove cecchina un po' di gente Cecchina? Io sto nassupro Eh ma non prenderlo Che cosa Aspetta faccio Vengo pure io là Ce la fai? Oh io l'ho fatta Quanto storia T'ho bugato Però io l'ho fatta Io andavo avanti In una storia Se no non puoi fa niente Così Ti manca poco Guarda che Comunque le munizioni per mitra Manco quelle mi dai Quelle per terra Ma si è proprio rotto il gioco Ma prova a cambiare E io mi sono rotto i coglioni Comunque E' appunto Non ce la posso giocare Un molti giocatore Mi fa cambiare Non ce la fa niente Oh ma qua dentro Non ci sta Fanculo Niente Mi hanno visto Prendi quel pacco Perché c'è sta cosa Che l'headshot Non fa un cazzo In questo gioco Fa cagare Non ce la gioca La pistole Ti rendi conto Oh ti chi lancia fiamme Ma che è? Ma che sta Non lo so Andrea Mi sa che sta là sotto al punto Forse Lo c'è Stai io sul cartone Eccolo Che ho detto Ecco Forve la sparo Lezioni i fucili Sì sì Pupo pieno Mazzo Il punto di attrazione No Ho cascato di tutti No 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 Così Metta di piazza Ho capito Ma che cazzo ne so Ma sì insomma Rega siamo forti No ma il problema È sto gioco Non è tanto Fatto Cioè tu Per non fate sgamate Ti fai tutti col coltello A livello 3 Perché il cecchino Non vuoi shot Perché c'hanno il casco Quindi tu colpisci il casco Sì ma l'arco non arriva Ai distanze del cecchino Andre Ma capito Ti avvicini un po' di più Ho capito però Cioè Far cry con i livelli Ma mi fa Tutto al Fa cagare così Perché il gioco Poi è bello Capito Perché è figo Il concept E tutto Ma far cry con i livelli Cioè ma che cazzo Ti siete fumati Ubisoft Facete qualche problema Mentale Ma da fa qualcuno Qua dentro C'è pure un boss Andrei Fammi il giro Ti ho dico io Come si fa qua Anzitutto Non fate Non fate sgamatarce Da sto Fammi qua Oh ma sta qua Sta vicinissimo Aspetta Ti fermo Ti fa sgamare La prima Invezione Appendere Sto Alcino Alcino Sì Ok C'ho uno d'oro Non so Vedo un sacco De nemici Ne vedo un sacco Prove Aspetta Ma riesci a fatto Votè Quello d'oro C'è prova Ma non fa sicuro Niente Aspetta C'era uno L'ha sotto Vedete infatti Fatto Votè Quello Questo prova Fammelo Dovrei riuscire Sì sì Ci riesco Ci riesco Non c'è sta nessuno Bello Ti hanno sgamato No Ok Mi sono messo invisibile Dico da te Eh qua Tocca il pa piano Andre Che bello invisibilità Quello là sopra Quanto dura l'invisibilità? Cioè quanto dura il tempo di ricarica? Eh, di che? L'invisibilità Niente, se ricarica C'è l'abilità che tu ricarica subito Cioè devi mettere poco Allora vai, vai dietro a quello e ammazzalo Eh, vado però se mi si toglie Quando ammazzo a quello Eh vabbè, tanto l'importante è che ammazzi quello Quello gli uccide Intanto mi avvicino al cecchino Vai, ho fatto Perfetto Ma dove è invisibile l'ho ammazzato? No, niente, mi torna a strunziare Cosa è stato? Controllo tutto, va E qua se scende Io non vedo niente Possiamo andare Aspetta un attimo Fermo, va piano No, no, possiamo andare Tanto noi ci sgamano Quindi No, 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 no Fermo Ci sgamano, che sgamano Andrea? Appena prendi il coso A meno che ci sta qualcuno Ok Sì Video più io Ma prendi, prendi Qua sta di qua No, vabbè, te lo prendo io Aspetta Andiamo giù Andiamo su te qua Aspetta, capite, devo stare al punto Tanto Non basta, qua, qui, qui Non basta, qua, qui, qui Non basta, qua, qui, qui Non basta, qua, come ho fatto io T'ho detto Vai, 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 vai Ma te l'ho aggiungo subito Che ha fatto? Ah, qua c'è una moto Se mi raggiungi Ti metti sulla torretta Vai, vai, vai Faccio subito io Cori te Dai, ti aspetto sulla moto Che zubbista Madonna, sono tutti qua Continueranno ad attaccarti Aspetta, aspetta Oh, matto Buttati dentro una casetta Andrei, io sto qua De fuori C'ho lancia granate Eh, vai Oh, c'è uno qua Grasso da me No, no, no I canni kamikaze No, pure Ok, fatto Ho fatto i fuori Tu due No, non è vero Il sun yard Mamma mia Io ho bisogno Ammazza a poco l'odore Ma ma hanno usato Non c'erano Con fiamme Non è caldo che fa Dai, non ti fa vedere No, te vedono per forza Cacci sua Mastardi Vai, falli fuori Oh Mi gankano, mi gankano Davvero Usa scuso Dammo scuso E' bravo Indietro è già tutto E' bravo Aia Porca puttana No, tu corre, tu corre, tu corre, tu corre Non lo so dove sta Penso che sia uno d'oro però Perché sono quelli d'oro Che c'hanno Arriva un elicastro Non fanno scappare C'è uno con il cecchino Aspetta, lo sfido io Guarda, ti ho messo la mitragliatrice Pizza Eh ma Questa cazzo di luce Aspetta un attimo C'è più il cecchino Oh ma quello là Ma che cazzo fa Oh è arrivato Dove l'elicastro Questa cazzo fa Arrivo Aspetta che io non ci ordo più sarto Sai com'è Porca troia Sono sotto attacco Ah Vai Perfetto Ah Qua con la lanciagrana Mi diverto Ma perché Stregali così Tanto gli riguardi così Guarda il cecchino Guarda il cecchino Ehi Quando si chiude una porta Si apre uno stranzone Vabbè Esattamente quello che succede Quando caghi Apri la porta Scende lo stranzone No apri il culo E tu confidi dentro No nel senso Aspetta Volevo dire Non volevo dire Questo cosa Oh Eccoci qua No io te lo dico però Fidate l'arco d'oro Se riesci a fattere No mamma Questa missione che farai No andrei Me lo prende un mitra Un mitra nuovo Assolutamente No mamma Te lo dì via Fidate Te lo dì via per forza Perché questa missione che fai Ma io devo combattere Cioè Se non c'ho niente Con cui combattere E' finita Ecco No mamma la carabina No niente Non me la posso più Troppo complicato Oh no ma fai un attimo Una pelle di puma Che mi serve Eh lo sai pure a me Mi sa Questa qua Ti prende Ma guarda Quella leggendaria E da la trovi Eh lo so io Aspetta Vabbè Lo facciamo al prossimo gameplay Allora Vabbè Bella rica Vabbè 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 Vabbè